Cara daftar BCA Mobile di mesin ATM, agar nomor HP yang akan kita gunakan, jadi terdaftar. Setelah selesai memasukkan PIN ATM BCA kita, pilih menu, penarikan tunai atau transaksi lainnya. Lanjutkan dengan, daftar, e-banking, mobile banking. Setujui dengan memilih ya. Sekarang masukkan nomor HP kita. Pilih, benar. Tekan ya. Tunggu mesin memproses nomor HP kita. Sekarang buat PIN 6 angka untuk BCA Mobile kita. Tunggu prosesnya berlangsung. Ulangi dengan memasukkan PIN yang sama untuk memastikannya. Tunggu lagi. Berhasil. Pilih tidak untuk mengakhirinya. Dan inilah nomor HP kita yang terdaftar. Selain nomor ini, tidak bisa digunakan untuk membuka BCA Mobile kita, kecuali kita registrasi lagi nomor lain yang berbeda di mesin ATM. Selanjutnya kita tinggal melakukan verifikasi dan membuat kode aksesnya di HP kita. Caranya bisa disimak pada video berikut.